Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. mirkhanq mawrshawr nya nyiq. Nawq bosav sheuqghae lar. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf nawr lof, ngaq-euq aqlaf nyaeftaeq-awr sheuqghae lar. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr siqnya dzaeq nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq lar. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf nawr lof, ngaq-euq aqlaf nyaeftaeq-awr sheuqghae lar. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr siqnya dzaeq nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq lar. Ngaq-euq khoertav Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf nawr lof, ngaq-euq aqlaf nyaeftaeq-awr sheuqghae lar. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr siqnya dzaeq nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq lar. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf nawr lof, ngaq-euq aqlaf nyaeftaeq-awr sheuqghae lar. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr siqnya dzaeq nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq lar. Ngaq-euq Yawsanr Miqyaer panmaeq lar, sheuqghae lar, ngaq-euq khoertav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr urler-euq mirnae, yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. 2018 khof jeur-awr, 2015 khof-anr yadaef urlaf-euq yawqghaq navluf-anr maqaer, khof-oer lafkhoer jawr ngae, yawqnan navluf guiqlanq dawq heudeuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu tsawrhaq daefzir muiqlar-awr, nuima yawshuif parlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, maqaer jircoer ni gaq-eu mae. Aqdui khof-oer lafkhoer jawr ngae, shaqyanq yadaq-eu jeq maqaer, guv-eu gav-eu jeq yadaq-eu maqaer, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu maqaer, heu-euq lafkhoer zir maqya jir ni, Miqyaer nae sheuqbuq sheuqlaw naeqlaf-awr, khofshuif lafkhoer 2015 khof lafkhoer bidaef urnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae 2015 khof-anr danqbae-eu siq-anr nae, Miqyaer aqdui-anr sheuqur naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq khawf siqnya larni laejae-eu tsaq mae. Miqyaer-euq zaq geuf-awr jawr-eu nuijan maqyif-eu deuq khawf, iqbax mrmr-aer daef-eu deuq khawf, noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr yawdaef bidaef laf-euq heu, Miqyaer aqjeq laer noeqtmq-awr bidaef laf-eu nga. Maqjan-eu bijan lar, nuijan maqyif-eu deuq bi if larni, Miqyaer aqdui-anr yawdaef bidaef laf-eu mae. Teumirnae, khofshuif-anr uvler-euq-aq, nawr mrpaq sarpaq-aer ghae-eu ghawqmyani jav mae de. Aqjeq-a laer, Miqyaer-anr maqjan maqghoe-eu deuq, Miqyaer-anr pov-awr aqyawf-euq maeqnan cantae-awq. Ngar Kalizaq ma laer taef-aer maqaer ni, Kalizaq laer aer nar, aqjeq-a. Ngar Kalizaq geuf-eu mirnae aqjeq yajanr, aqjox-aer yadaef, aqjox-aer yamr taq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer sharnoeq sharnoeq-aer yadaef mae. Ngar yawdaef daef-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Aqjeq mirnae daef-eu nya laer sharnoeq sharnoeq-aer yawqha nae mr-euq yawlaeq byaerdzae yaf-awr, khofshuif-anr danq baelar-eu lof-aer, nuishuif danq baelar-awr nae yadaef davle mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daeflaf-eu nan siqjir nya khawf, nawr khofshuif-anr daef urlef-eu lafkhoer, khofshuif-eu arnan 365 nan nawr yadaef jir-eu nawr siqnya ma laq? Nawq-anr arnan aryamq arkhof arlav bif-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-anr maqghoe nar, yawdaef daef-eu heu gardanr maqtsoeq-a. Daefluf mir-a laer taefmae. Daef-eu daefpoeq maqbaw-a de. Teumirnae nawr yawdaef daef-eu daefpoeq bawni, Miqyaer-anr jan-awq. Nawr Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu jeq-aq, nawq nae yamr taq-awr yawmuiq-eu siqyoeq saeqtaq-eu gar dur mae. Teumirnae khofshuif-anr urler-eu lof-aer nawq-euq daefzir gharduq yawmuiq-eu siqyoeq saeqtaq-awq. Muiq-eu siqyoeq laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr povmawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanq. Aqyawf nawq-euq nuima lafkhoer bijawr urle-awq. Yeqsur nae kakhof-eu saflar yazir daef-eu jeq yani pov-awq. Heudeuq-aq, muiq-eu siqyoeq saeqtaq-awr yayaeq-eu jeq pyeuf mae. Maqmuiq-eu siqyoeq saeq nar, maqmuiq-eu jeq yayaeq mae. Muiq-eu siqyoeq saeq nar, muiq-eu jeq yayaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr yadaef ur-euq heu arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Nawr jawrshar dov mirnae, aqlmq ghawrmawr yawmuiq mirnae daef urlaf nya-euq maqngeur-a. Aqdui yawdaef daef-eu heu tiqjeq nuima huiqkhar maqya-a. Aqdui-euq zir-aq, uqshawq paw tiqkhaer larkhaeq taef-aer yamawr byov-ir luf-eu ircuf saqkhoeq luf-aer taefmae. Aqdui-euq zir heu-aq, kavmyaq navmaqtser kawr-awr, miqbeuv miqshiq navmaqtser kawr mae. Teumirnae, khofshuif-anr nawr yadaef urlaf-euq lafkhoer, khofshuif lof-aer nuishuif parlar nyani Miqyaer-anr pov-awq. Naef-euq zaqkhav taef-aer geufgeuf-aer, khaqyeu jeq taef-aer mrmr-aer maqjawr ni, yawqha-euq daefzir-anr shaqsawv-awr, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr maqbyaer ni, nawr Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Miqyaer aqdui-anr or or-aer dawqluf-eu myanrlar mae. Miqyaer dawqluf ngae ghoflar-awq. Ircuf mirtsaq-anr saevdzae nar, maqyur khofgeuf nya-eu lof-aer Miqyaer dawqluf ngae maqghof urlar nar, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Maqpar ghof ur khoflar nya mae. Teumirnae maqjan-eu deuq-euq jeqbir-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma mae. Teumirnae khofshuif-anr urler-euq lof-aer nuishuif dm nya-awr geufnya ni Miqyaer-anr pov-awr, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer jeuv-awr khofshuif-anr daef urlaf-eu baqdanae, yawfjir nymrjir yawlmr lmr laer ghoeghoer gaq gaq-aer Miqyaer-anr siqnya-eu lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefdav jawrdav lef nyani, yawfjir-euq garkawv tiqkhaeq ja sawr geuf ma. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daefdav lef-eu nymrjir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq khawr-eu nuisar of-eu jeq yanya taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni yawqha-euq nuinoeq nuilov kharmawf-eu lof-aer daef-eu nymrjir khoertav nuisar of-eu jeq maqjav-a. Shaqzanq jeq taeq-awr guvgav jeq keuvle-eu laer dawqluf mae de. Teu uqtaf, nymrjir lafkhoer khawf yawbyawq yawlur yawcaer maqbyan-aer caevhu ni jav-eu lof-aer taef-aer dur-eu mae. Teumirnae, yawfjir nymrjir lmrbof ni nuima sarlaevni nuisar of of-aer daefmawf nar, khofshuif-anr urler-eu lof-aer nuima yawshuif dmpar-awr, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawdaef daef-awq. Teulof-aer daef-eu nymrjir-anr Miqyaer gaq-awr nuisar of-eu jeq ya taef-a. Pyurshuir maqjav khawf, tiqnan gharduq tiqnan pov lafkhoer mr-awr shar-eu lafkhoer yadzaq ni Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Pyurshuir armyavni jav khawf, armyavni zmq-eu jav khawf, nuisar of-eu jeq maqya nya mirnae, yawfjir maqlmr-a. Caevhu ni ghae-awr guvgav jeq-anr maqdzeur-ir nya-a. Pyurshuir tiq bav-iq maqjav khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu yawfjir-aq, nuisar of-eu lmrboq ni ghae-eu jeq tiqjawr-iq maqjir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 7, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 7-anr hawsher. Kalizaq deuq yawqha-euq yawf teq-eu lafkhoer, heulof-aer yamr mae. Khaqdzerzaq deuq heulof-aer janr-awq. Yawqha-euq yawfjir-anr gaq-awr, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr, miqzaq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. Miqzaq deuq khawf, khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baqdzae-eu mae. Aerkhawf, saflar paw nar, miqzaq deuq khawf jan-eu baqdanae saflar daef-eu jeqbir ya-euq mirnae, nawqnae-aer maqbeugar-a. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq khawf miqzaq deuq-anr yawzeu yabaw mae. Yawzeu baw-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nae dovlar-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer, Kalizaq deuq yawfjir teq-awr jawr-eu khaqdzerzaq miqzaq-anr yawzeu baw, miqzaq khawf khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq-anr khaqdzerzaq miqzaq nuikhanr shirni, miqzaq khaqdzerzaq-anr nuikhanr shirni, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoe-awr, yawqha-euq yawfjir nymrjir yifni heulof-aer janr-awq. Tiqjeq-aq, khof oer-anr jawr ngae-euq nuinoeq nuima yawoer byaerdzae jir-awr, khof shuif-anr urler-euq lof-aer nuinoeq nuima yawshuif par-awr, daefdav jawrdav mrdav lef-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawfjir nymrjir nuisar of-eu jeq maqcaevler ni yanya ni, yifnya ni, nuima joer-awr aqmyanluf maqcaevler ni guiqlanq shar-awq. Smr jeq tiqjeq, khaqdzerzaq deuq maqaer, miqzaq deuq maqaer, yawqha-anr dar-eu yawqha siqnya paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, miqzaq yozaq yawkaq yanr paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Miqyaer-anr maqghoe ni daefnar-aq, yanr paq-aer ghae-eu jeq-anr maqyanr-aer nyiq pav-aer ir ghae-awr, jeqnan paw nawr ghof ghof khaw ngae, ardzaeq dzeur-awr nae maqpar muiqlar nyani pyeuflar nya mae. Ircuf mirtsaq-anr saevdzae nar, maqpar khawf khof geuf nya-eu lof-aer, maqyanr ni daef-awr nyiq pav nyiq sar ir ghae nar, ardzaeq dzeur-awr maqpar ymq khof geuf nya mae. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr yawf bi teq-eu-aq, Miqyaer aqyawf-anr bi ghoe-awr yawzeu bibaw-awr, muiq-eu jaq-eu gar bimr-eu dawqpaeq bibae-awr bimr davlef-eu laer yawfjir nymrjir bi teq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, khof shuif-anr daef urlaf-euq heu-aq, Miqyaer nawq-euq yawf-anr arnavni gaq-awr hawte luf-eu nga. Taqngaer, aqdui-aq, Yeqsur Kali-anr dawqpaeq yataq mae. Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur yawqmur navluf-eu uqduq pyeuf-eu ghaq mae. Kalizaq armur deuq-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq ghawrmawr-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu paw-euq dawqpaeq mae. Aqyawf nae ardanq baetaq-euq mae. Teulof-aer pyeuflar nyani aqyawf-aq, shir-eu jeq lafkhoer nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Teumirnae, aqdui muiqlar jaqlarni, aqdui yawqha-euq yawfjir nymrjir, miqsawr yozaq yawkaq maqaer, armur lafkhoer maqaer, tiq ghaq tirghaq yawkaq maqaer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ghaq yabif mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Yawfjir lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav-eu dawqtawvluf, khof oer dzeur ir-euq lof-aer bidzeur ir-awq. Khof shuif-anr urler-eu lof-aer nuima yawshuif par-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-anr, yawzeu baw-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer gar mr davlef nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui daefkawv shirkawv-aq, maeqluq lafkhoer jav mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae, yawmuiq-aer tsergeuf-awq. Miqyaer aqdui-anr tserdov-eu ghaq, aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni tserdov naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo aqjox-aer ghae ta, yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr, ghoer-eu gaq-eu byan-eu ghaq pyeuf mae. Aqdui khawf, teulof-aer durlarni Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer mrpaq sarpaq-aer ghae-eu huiq-eu jeq-aq, tiq ghaq tirghaq ghoerghoer gaqgaq-aer yadaef mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, miqzaq khawr-eu yozaq yawkaq tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf-eu mae. Teugar durni, Kalizaq armur aqgeu mur maqkaq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf mae. Tiq mur tiq mur, tiq ghaq tirghaq, Yeqsur-euq tiqsiq tiqshaq taef mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, yawqha-euq yawfjir nymrjir lafkhoer caevhuq ni maqbi pyeufni, gaq-eu lafkhoer miqzaq yoyaq yawkaq lmrboq ni bipyeuf-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq-euq ghawrmawr-aq, miqzaq-eu jeq pyeuf-awr, miqzaq-euq ghawrmawr-aq, khaqdzerzaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teugar dur mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, ghawrmawr-euq uqduq-aq, Yeqsur mae. Kalizaq yawf teq-eu-aq, Kali ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yateq mae. Tiqjeq-aq, yawfjir nymrjir lafkhoer miqsawr yoyaq yawkaq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv yawmuiq-aer povduq haw-awq. Smr jeq tiqjeq, jeular-euq maqmuiq-eu jeq taqja pov, taqdae pov. Oeq jeq tiqjeq, garkawv-anr nae cantae-awq. Ngaq jeq tiqjeq, yawmuiq jeq-anr shaqdanq bae-eu lof-aer, yawmuiq jeq arsaq yawmuiq-aer baeshaq-awq. Kof jeq tiqjeq, gaq-eu jeq zifdan ni bijav-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-eu lafkhoer nawr daef urlaf-eu lof-aer, nuima yawshuif nae daef ur nar, heulof-aer pyeuflar nya taef-a. Yawoer jeq byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer maqjawr nar maqpyeuflar nya-a. Arkhof-anr khof shuif-anr daef ur-euq khawf, yawoer jeq parpi anrlaf taef-a. Teulof-aer ngeur le laer ngeur nar, Kali lafkhoer maqjawr-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar nya-a. Tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Aqmyanluf yaqnanq aqcoer dawryaq lof-aer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae biteq-eu Kalizaq-euq yawfjir nymrjir khawf, aqmyanluf caevhuq ni bijav nar, shaqyanq jeq dawqdawq-aer jawr mae. Aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer miqzaq yoyaq yawkaq gaq-awr, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, Kalizaq deuq mrpaq sarpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr narhaq geuf-awr, mrdav lef nar, teu yawf-aq, Kali lafkhoer jawr-eu mirnae, yawqjeq navluf yawshuif taef-aer pyeuf taef-a. Teumirnae, yawqjir nymrjir lmrboq ni ghae-awr, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq maqcaevler ni byanluf mae. Nuisar of-eu jeq byan-eu-aq, pyurshuir jav-eu navmaqtser poeqdzaeq mae. Pyurshuir jav khawf, yawqjir lafkhoer caevhuq ni ghae nar, shaqyanq jeq tiqjawr-iq maqjir-eu mirnae, khanqlanr-eu jeq myaq-eu mirnae, nuinoeq-anr deuqlaf-awr yir khawf teq le nya mae. Lmrboq ni ghae-awr nuisar of-eu jeq byan-eu nymrjir-aq, zirbaw zirya-eu guiqlanq yanya-eu mae. Guiqlanq teu aqsurghaq-euq guiqlanq-a. Miqyaer dawq narhaq geuf-awr daefcaw mrcawr-eu Kalizaq pyeuf nar yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr daef urlaf-euq mirnae, arkhof taef-aer maqbi shuif ni, Kali-euq lafkhoer jawr-awr, tsawrhaq yawshuif, nuinoeq nuidur yawshuif, yawdaef daef-eu yawshuif par-awr, mrpaq sarpaq jeq yawshuif shuif laer mrdav sardav lef nar tsaq mae. Heulof-aer daefnya jawrnya-eu tsawrhaq tiq ghaq, marmarni Kali-euq lafkhoer jawr-eu mae. Heugar tsawrhaq yawshuif, Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui daefpaq jawrpaq-aer ghae-eu Kali-euq yawqjir-aq, aqdui yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr, miqzaq deuq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr gaq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu uqtaf, Kali-euq gar huiqlar manrlar ni mrdav lef-awq laer, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 33 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq-eu muiq-eu nymrjir lmrboq ni nuisar of-eu guiqlanq ya-eu nymrjir bipyeuf lar-awq. Khof shuif-anr daef urlaf-eu mirnae, khof shuif taef-aer yawshuif maqbi pyeuf ni, nawq-euq nuinoeq nuima yawfjir nymrjir dawqtawvluf yawshuif bipyeuf-awq. Miqyaer nuima maqtsaq ni daef-awr, shaqzanq jeq bidawq luf-eu nymrjir taqbi pyeuf. Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu nymrjir bipyeuf lar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr